Mwende wa Baite TV, kau niko kaana kariite ntuku ijiri katarumaga antu. Ni nyuma kwita gutumwa kwa yuyu wawe nteere cia muriri u barabarene kwina Maisiulu, na mwanka thayu ukoona bau neendia mpempe baukacura inya no kanini karuma. Ni riitwa riakwa mbitawa Josephine Kendi kuma Mwero Muthanga. Ndabi ndiaritie mbendagia ciiwa au stage muriri. Kwina kaana ke aka ntirima au, kaana kaa kaurite. Na uni ndona kaana kaa ndakaromia na ndakoya. Kou ndinako au. Ika ukamate kana kariku? Tika nkamatite igaa kari au kamwandi kaa kanene ka. Nditashanga ndanginyite Milton na mama okwa etwa Njema Mukami na baba okwa etwa Ibrahim, Ibrahim Meritu. Na ata wiaire Tigania? Mama okwa uria nthire ngari ambia kwa yuyu okwa. Yuyu oku etawa atia? Etawa Ann. Eh? Ann. Ann u? Ann Wairimu. Eh? Ann Wairimu. No akuma ku? Njira ii. Eh? No njira ii. Njira ii itawa atia? Njira Isiolo. Eh? Njira Isiolo. Isiolo town kana Tigania? Isiolo town. Ende ina uri thaa ii? Muriri. Eh. Etawa Njema Mukami. Na nende wina ngarama ya kwana kwenu? Nini? Nio mama arandire ngari. Ntukomborete. Ku? Tauni ni nene? Ni ya Makutano, kana ni ya Koromone, kana ni ya town center? Makutano au. Eh? Au Makutano stage. Waku etawa atia? Ibrahim. Eh? Ibrahim. Apo? Ibrahim. Nuthomaa uwe? Cukuru itawa atia? KK. Eh? KK. KK? KK school. Eh? KK school. Class kiitawa atia? Three. Mwarimu nakumenya wi njira ii? Ewe. Eh? Ewe. Ni nontu muciari oku akwira wite kwa yuu oku? Mwana mbere mbite ndimukethie. Mbobera, abo mbobera bamenyere ana bao, tena ni ana mwana o mwari, na i mwana inya atikumenya na ara aratumina. Nontu ukambelesere kambira karetere kwa juju okwa, juju okwa akenga. Karere kwa muturi, na inya gataruma gintu kuuma utuku. Endi uria ngukokera, ngukokwira muciari, ngukomwira, nacwe mwana owe na thiri ndinwe, mbeya namba ya thimu, no mwinya namba ya thimu, akara, gakakara gwitagwa no amucwe kiguni. Namba ya thimu akwa 0713 6400 12. 0713 6400 12. Kankua. Kankua kaana kana, kankua kaana kana igua kaurite. Na karigua kaumite cukuru kuma KK. Twagerie kuuria KK ni iriku, antu twimenya KK ni ana. Lakini aitwira i town yaumite stage. Twamuuria ithe, atwire ithe etawa Ibrahim na aria Nairobi. Na ina no aria i Makutano? Town stage. Torea kumenya town stage, kuu twakauria twakakaeja kuithia kari kaita kirina katwira ii. Agakatuma, ibu kautwira gatuma. Indi tukuria kumenya ni atia, twacanganyikirwa ibu untu twawita, lakini buria mbumba kwira aciari bau ni aciari ibamenyere ana, bareke kurikaithia ana na ikaita ka cukuru, bareke kurikithia ana banini na ikaita ka cukuru, ibabwirite kumenya na ana bari. Kwou, kuria kumbikana, nageria uku kumbikana ejire kaana aa muriri, stage ya muriri. Neeja kinya uni bakairia mpempe aa, no namba ekwa i 0700 87 83 98. Witawa Kiauta. Neeja mburutheria akwenda kuciiwa. Na bona mwendia mpempe aumurumia kaempe kanini, ona kinya muciari we nakwamile nara ari, kaana karere buo, karere kumea kwa yuyu wao, na kariu akathoma cukuru e KK ntere cia Meru, Meru Town. Nkiripotera Baite TV, aria ndomba kwithirana na kaana kanini buru kaumbite kwithira kakiua ni ikaurite wandine Muthara Tigania East. Ona kinya ina aigua nteto ina ikinye muriri, ara muntu urendairia mpempe nikenda mbwa mwathira ina akari buru, kana akinye kwa cibu ntere cia Muthara nikenda bomba kuruthiria ina kaana kau komba kwithira kari. Nkiripotera Baite TV, ndi stage ya Maua, akui na muriri wandine Muthara Tigania East, mbita Stephen Michubu, lingu ya.